Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу районэгьлияр, квез виридаз салам алейкум. Къе чи администрациядин работникар, структурайрин, школайрин, образовательный учреждение, дошкольный образовательный учреждениеди ва маса агьалияр исятда атана къе и сувар юкъуз вакцинация чи центральный районный больницада. Заз квез виридаз алукьнавай сив хуьнин суварар мубаракиз кӀанзава, сагъвал хьана кӀанзава, агалкьунар хьана кӀанзава, вирида хвенвай сивер Аллагьди кьабулрай, вирида кӀвале бахтар хьуй, сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй. Гьелбетда, и вакцинация авун патал чаз квез чизва, тӀуьгъуьндин вилик пад кьун патал башламишна Россиядин гьукуматди вичи гьар юкъуз и чи халкь вакцинация ийизва. Авайвал санал лагьайтӀани, исятда чизва алатай йисуз гьикьван начагъвилер хьана Дагъустанда, Россияда, маса гьукуматра, чи районда начагъвилер арадал атана, гьелбетда, и куьмек гайибурни хьана, куьмек тахьайбурни хьана, арадал атанва и вакцина ягъун патал гьар са инсанди. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, има зурба кӀвалах я, гьукуматди вичи акъудна, чи Россия гьукуматди, авайвал лагьайтӀа, гекъигайла маса вакцинайрихъ, исятда чиди сад лагьай чкадал, маса гьукуматрани язва и вакцина, и халкьди тӀалабуналди, гьукумат тӀалабуналди, гзаф гьукуматра квез чизва. И чи райондани вакцинация кӀвалах, гьуьрметлу юлдашар, давам хъжезва, и къенин юкъузни са шумуд кас атана и школайра, чи учрежденийра, администрацияда и кӀвалах кьиле физва. За квез авайвал лугьун, гьелбетда, вакцина проверенная я, жезва гьар жуьре ихтилатар, ада пис жезва, ам жезва. Ну, инал духтурар ала, за духтурривай хабар кьур вахтундани пис хьанвай инсан юкьван гагьд хьанвач, ихьтин начагъ хьанвай инсан вакцина ягъайла хьанвач, вирида ихьтин хъсан дуьз восприниматьна кьиле физва. ГьакӀ има, еке чухсагъул лугьуз кӀанзава чи больницадин работникриз, вучиз лагьайтӀа къе сувар югъ, выходной югъ лагьана, и кӀвалах кьиле тухузвай главврач Жафер Кунисмаилович, ахпа центральный чи поликлиникадин заведующий Мелюдин духтур, ахпа гьабуру и кӀвалах кьиле тухузва, гьич са выходной югъ тавуна. Чкайрални физва, ФАПра, учрежденийра, чкайрал где-то ахьтин са определённый са кьадар инсанар кӀватӀ хьайи вахтунда фена чкайрални ибуру и кӀвалахар ийизва. Гьелбетда, еке тир чухсагъул и ксариз. Гьелбетда, и вакцинация чи районда, за квез авайвал лугьун, тӀимил кьван зайифдиз физва, и маса районрихъ гекъигай вахтунда чаз, гьелбетда, Махачкъаладай ганвай вичин показателар, цифраяр авайди, гьабурухъ гекъигай вахтунда чун ихьтин ам ийизвач. ГьакӀ има, вилик жергейр авач, юкьван жергейр ава. Заз икӀ хьана кӀанзава, гьелбетда, чаз чи халкьдин, райондин элдин гьар са хизандихъ хьана кӀанда сагъвал, сагъламвал. Ахпа и са кас начагъ тахьун, гьада вилик пад кьун, амма вилик пад кьун гьикӀ жеда, гьуьрметлу юлдашар? И Роспотребнадзорди требованияр хвейи вахтунда, вахтунда раб ягъай вахтунда, чи школаяр гьелбетда алакъа я аялрихъ галаз, коллективрихъ галаз, администрациядин работникар, структурайрин работникар алакъа я и инсанрихъ галаз. ГьакӀ има, и вакцина ягъун патал обязательно гьабуру герек я авуна кӀанда и кӀвалах. И къенин юкъуз зун атана инал вакцина яна, инал духтурри чпи вакцинадин амана хьиз. ГьакӀ има заз ихьтин хъсан восприниматьна ихьтин авуна гила са 10 минут ятӀани, гьакӀ има ихьтин тӀарвал, ихьтин жуван самочувствие дегишун хьун патал, и патахъай са ихьтин амани хьанвач. ГьакӀ има тӀалабда чи райондин виридавай вахтунда вакцина ягъун, и азардин вилик пад кьун, санлай райондани и вакцинадин чи кьван писвай туш, и последний цӀинин йисан варцара ихьтин еке начагъвилер абур хьанвач. ГьакӀ има заз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, и вакцинадин месэлаяр чи районда хъсан кьиле фин, гьар са кас начагъвилиз вилик килигна, духтурарни инал гьабур духтурри килигна язавайди я, здоровьедиз, жезвани, жезвачни. ГьакӀ има кӀанзава гьар са кас вакцина яна, жуван сагъламвал хвена, и кӀвалахал хьун. ГьакӀ има квез виридахъ сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй, шадвилер хьуй. Чухсагъул, гьуьрметлу районэгьлияр. Так, Абидинович, слушайте меня. Руку не мочить в течение 3 дней, нагрузку не давать, не переохлаждаться. Если будет повышение температуры выше 38 градусов, выпейте парацетамол. Глубокая реакция будет, будете обращаться к участковому врачу или к скорой помощи будете вызываться. Повторная явка на вторую вакцинацию 3 июня, 14 часов дня. Салам алейк. Сад лагьайди вири чи районэгьлийриз алукьнавай сив хуьнин суварар мубаракрай, гайи садакьаяр Аллагьди кьабулрай. Къе чна земельный комитетдин коллектив атанвайди я вакцинация ийиз. Вири дуьньяда гьикӀ физватӀа массовый вакцинация чи райондани физва. Има чаз герек кӀвалах я, ма, азарлувиликай чун вири хуьн паталди чи хизанар, чун, чахъ близкое общение жезвай инсанар, чи управлениедиз гзаф инсанар къвезвайди, къвез, хъфиз. Гьабур хуьн паталди, жуван саламат хуьн паталди вакцинация ийизвайди я. За тӀалабда, пожалуйста, вирида авун, адакай зиян авай туш, только хийир я. Чухсагъул, чан сагърай. Фил Йылмазова. Нарида Мукаиловна. Гьуьрметлу районэгьлияр, квез алукьнавай сив хуьн сувар мубаракрай. Куь кьур сивер Аллагьди кьабулуй, квез сувабар кхьей. Чун ЦӀийи хуьруьн школадин муаллимар я, атанва кьвед лагьай сеферда прививкадиз. Яна чна первый сефердани чаз хьайи са чӀуру симптомни авач. Чна нормально переноситьна вирибуру. Зи тӀалабун я, сагъламвал хуьн патал, чан районэгьлияр, атана прививкаяр авун куьне.